Yo, всем привет, дорогие друзья, добро пожаловать на makanan Top Partena. Baik lagi kita bahas makanan di Rusia. Makanan yang terkenal di Rusia, yang aku tahu itu ada 3. Yang pertama, beef stroganoff. Makanan ini merupakan sajian dari potongan dadu daging sapi dan saus kental dengan jamur atau tomat. Ya, aku bilang aneh karena aku makan daging sapi. Alasan. Yuk kita beralih makanan lainnya, yaitu sup. Sup borscht. Borscht. Udah kayak monyet anjir. Sup borscht ini merupakan hidangan Rusia dan dibuat dari beet. Biasanya borscht disantap saat musim dingin. Itu rata-rata borscht itu juga dimasukkan dengan daging sosis. Sok tahu. Yang ketiga, itu gretchka. Ini makanannya termasuk unik karena biasanya gretchka yang kita ketahui itu buckwheat. Kalau dalam bahasa Indonesia itu gandum kuda atau soba. Ya kalian tahu lah, soba itu di Indonesia pasti mie soba dari Jepang gitu kan. Dan sedangkan di Rusia itu biji-bijian yang diolah bentuk seperti nasi dan jadilah gretchka. Wow. Di sini tertulis 100 gram. Buckwheat mengandung nutrisi protein sebesar 13%, karbohidrat 71%, dan lemak 8%. Selain itu, buckwheat dikenal sebagai sumber vitamin B dan zat besi sebesar 60-100 ppm, zinc 20-30 ppm, dan 25-50 ppb. Itu nggak tahu ppb, intinya itu. Kalian bisa cek di Google apa artinya. Kan malas banget ya di orang kan. Yuk kita lanjut. Buckwheat ini memang dijadikan makanan pokok bagi orang Rusia dan negara Eropa lainnya seperti Ukraina, Belarusia, Latvia, Lithuania, Moldova, Kazakhstan, dan sebagainya. Di beberapa negara di Eropa seperti Polandia, Italia, dan Prancis, buckwheat menjadi bahan dasar pembuatan crepe dan pasta. Namun pertanyaannya, apakah negara Rusia dan negara Eropa lainnya lebih mengkonsumsi buckwheat dibandingkan nasi? Padahal sebenarnya di sana kan ada nasi gitu. Daripada kita bingung, mending kita tanya aja adik-adik saya sendiri yang sedang di Rusia. Что вы едите каждый день? Что ты кусаешь именно завтрак, обед и ужин? Я обычно не завтракаю. Я могу выпить кофе и пойду в школу. Ну или по каким-то делам. Ну, завтракаю я, допустим, яичницу делаю, яйцо. Яичницу делаю, колбасу куриную. Обед, это, кстати, гречка. Я часто гречку ем. А если, примерно хлеб? Хлеб. Русские на самом деле едят хлеб часто. Когда завтрак или... Да, и завтрак, обед, ужин всегда. Ужин. Знаешь, нас так воспитывали, вот особенно, не знаю, русских, что, если ты не съешь хлеб, то ты не наешься. И поэтому, да. Такой закон у нас, если ты не кусаешь рис, значит не кусаешь. А если обед, мясо, картошка, мартошка, мама делает суп, любой какой-нибудь борщ, допустим, знаешь борщ? Да. Гороховый суп, не знаю, еще что. А ужин? Ужин тоже хлеб. Но ужин, знаешь, русские супы едят, знаешь, супы. Что именно надо кусать? Не только гречку? Или рис тоже, да, на самом деле, да? Рис, да, русские едят рис, но не так часто. Вот гречку часто едят, действительно. Так, на ужин... Обычно я много не кушаю на ужин, я просто домашнюю сметану, получается, домашняя сметана, хлеб и помидор, огурец, Окей, последний вопрос, Оля, окей? Что из риса, гречки и хлеба вы потребляете больше всего? Я лично гречку больше. Если ты? Да. Если остальные русские, сколько процентов они кушают? Рис? Вот большая часть русских кушает больше всего хлеб. Пусть будет рис. Да? А третий? Плов, допустим, плов. Окей, berarti плов ya. Понял, да? Не рис, да? Вот. Рис чем? Гречка пусть будет второй. Kalian pernah dengar nggak sih drama Korea yang berjudul Goblin? Di drama itu, Dokkaebi atau Goblin sangat menyukai bunga buckwheat yang menjadikan itu lambang cita abadi. Sebenarnya rasa buckwheat itu kayak gimana sih? Kalau kalian penasaran, mending kita langsung aja memasak biji buckwheat. Atau kita bilangnya gretchka ya, susah banget. Kita langsung aja masak gretchka, tapi aku nggak tahu cara masaknya dan sekarang saatnya saya menelpon teman-teman ayahanda. Siapa tahu mereka bisa mengajarinya. Oke, yang bisa pastinya orang yang sangat keibu-ibuan, yang sudah berpengalaman memasak makanan
Gretchka atau buckwheat, yaitu Nastya. Yuk kita cus memasak. Oke, jadi kita sudah di dapur bersama Nastya. Скажи привет, Nastya. Привет. Iya, jadi kita posisinya bakal memasak как называется по-русски? Гречка. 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 Yuk, kita coba. Давай откроем, я. Это первый раз, я никогда не готовил. В Томске, но ты ел гречку? Ну, гречку ел, но я никогда не готовил. Oke, kita buka. Ini гречка nih dari Siberian Kiwi. Terus tuh ada seperti digatoin, я не знаю. Кастрюля. Кастрюля есть? Кастрюля. Вот это. На плиту что будешь ставить? Именно вот так. Да. Да, вот все. Вот это надо почистить, да? Вот так. Палит. Туда насыпь под водой промыть. Сейчас. Сколько стаканов? Сейчас. Смотри, например, 1 стакан гречки, и потом уже будешь наливать на 1 стакан гречки 2 стакана воды. Окей, все понял. Ладно. Oke, jadi kita mulai aja ya. Да, теперь высыпай в кастрюлю. Oke, вот так. Да. А теперь Да. И потом? наливаешь туда воды. Окей. Я теперь тоже боюсь, Тура. Ты же много раз готовила, блин, я боюсь первый раз. Ну все, окей. Вот теперь включай плиту. Ага, сейчас, минуту. Тура, ты дома готовишь что-нибудь или нет? Ну, видно. Мы ждем, да? Или надо что-то? Нет, сильно только газ не делай, прям средний сделай. Это надо подождать. Соль. Смотри, и вот, ну, например, есть чайная ложка. Чайная ложка. Ну, ага, хорошо. Ну вот, да, маленькую можешь насыпать. Ну, не полную только сделай. Все? Да. Наверное, да. Окей. Теперь ждем. Ждем, да? Надо мешать? Нет, мешать не надо. Не надо мешать. Нужно дождаться, когда она закипит. Можешь чуть-чуть сильнее огонь сделать, чтобы быстрее закипело. Сколько минут надо подождать? Но смотри, нужно дождаться, чтобы оно закипело. Да. Когда закипит, сделать на огонь маленьким, потом накрыть крышкой и варить, пока вода не исчезнет, где-то еще минут 15. Можешь чуть-чуть помешать. Окей. Блин, ты знаешь, запах уже как в России. Да. Да. Тура, надо накрыть крышкой. Закрыть. А у тебя есть сливочное масло? Это для чего? Потом в конце лучше туда... Вы едите? Любите? Да. Вот лучше в конце еще потом добавить, закрыть, подождать, и будет вкуснее. Окей. Наверное, уже готов. Я попробую или что? Окей, гini guys. Вот. Все? Да. Похоже на Бразилию. Ну, Я сейчас в Бразилии. подожди. Уже все, она сварилась, воды нету? Да, воды нету. Теперь берешь масло, ну, кусочек там вот такой. Сколько надо? Немного, да? Ну, полную ложку. Вот все? Еще можешь. Да, наверное, все. Вот все. Вот так, да? Ага. Да. И теперь накрой крышкой. Все. Все, теперь там 1-2 минуты подождать, и потом можно кушать. Oke, mantap. Thank you, Nastya. Пожалуйста. Oke, jadi kita sudah selesai memasaknya dan thank you banget buat Nastya sudah membantu Turah Partayana. Dan kali ini kita bakal mencicipinya. Mari kita coba. Ada tanggal lupa. Aku penasaran sih. Biasanya kalau aku ini ayam goreng ini campur pakai sambal terasi sama nasi. Sekarang campur gretchka, buckwheat ala
Siberian kiwi. Enak kok. Terus rasanya tuh Gretska kayak apa ya bilangnya di Indonesia? Kayak ubi-ubian sama kayak kentang goreng rebus tapi bentuknya kecil-kecil gitu loh. Soalnya agak padat kan. Kalau nasi itu kan masih agak lembek gitu. Apa nih? Kok nasi sisa? Ini apa shirataki ya? Kok shirataki? Ini namanya buckwheat. Ya, ini coba kita makan Ragian, apakah dia suka buatan Trio Partayana atau tidak? Ini kan ayamku. Bagus buat kesehatan loh. Nah, Shirataki rice. kok shirataki? Apa shirataki? Shirataki namanya Gretska, shirotoki, shirokigi. Beras merah ya? Kok beras merah ya Tuhan? Rasanya udah beda, jelas-jelas beda, lebih enak. Kamu bikin sendiri nih? Iyalah. Oh tadi ini kalau mau kentang keronteng di dapur tuh ya? Iya. Oh ya udah deh. Ih, jahat banget sih. Udah gitu aja. Buatanku enak kan? Ayam gorengku enak kan? Sausku enak kan? Makin enak tambahan cinta. Thank you. Manfaat Gretska. Buckwheat merupakan jenis biji-bijian yang tinggi akan kandungan serat, tinggi protein, dan bebas gluten. Mengkonsumsi buckwheat secara rutin dapat menurunkan risiko penyakit jantung dan mengurangi kadar gula dalam darah. Kalori yang terkandung dalam buckwheat juga terbilang sangat rendah. Oleh karena itu, buckwheat sendiri juga dijadikan makanan pokok pengganti nasi untuk teman-teman yang sedang diet. Antioksidan dan lignan memainkan peran penting dalam penerimaan estrogen karena bermanfaat bagi wanita sebelum maupun sesudah menopause. Disebut juga sebagai enterolakton yang diyakini dapat melindungi terhadap kanker payudara maupun kanker lainnya yang masih berkaitan dengan hormon. Buat kalian teman-teman Indonesia yang pingin nyoba buckwheat, kalian bisa beli aja di Siberian Kiwi. Siberian Kiwi ini merupakan perusahaan berbasis impor makanan pokok yang sudah ada sejak 19 Oktober 2018. Alamatnya ada di Jalan Gunung Salak, nomor 5 Denpasar Barat. Dan sekitar 60% customer Siberian Kiwi itu adalah perempuan Rusia yang dimana tubuhnya tuh udah ideal, bugar, terus cakep juga kan. Dan mereka tuh memiliki kesehatan yang baik karena mereka lebih sering memakan buckwheat dari Siberian Kiwi. Untuk info selanjutnya kalian bisa cek Instagramnya yaitu @thesiberiankiwi. Atau kalian ada pertanyaan mungkin tentang harganya, kalian bisa chat aja di WA, aku kasih nomornya di deskripsi. Dan untuk penjualan kalian bebas bisa dikirim online atau langsung aja datang ke tempatnya di Bali. Oke, jadi mungkin segitu aja untuk topik pembahasan makanan di Rusia. Kalau kalian ada ide untuk kontenku selanjutnya, kalian bisa komen di bawah. Apapun itu, mau sama Nastya, mau sama orang Rusia juga, mau sama mau tentang sejarah Harbas mungkin. Kalian bisa komen di bawah. Dan mungkin segitu aja vlognya. Terima kasih sudah menonton dan sampai jumpa di vlog selanjutnya. Ciao.